Hola, buenas tardes, les saludo con mucho cariño, feliz lunes. Ya comenzamos la cena, tenemos frijolitos cocidos con papa, con auyama. Le puse ají verde, cebolla, ajo y orégano suficiente, un poquito de sazón, un poquito de sal. Ahí están los frijolitos, súper ricos, súper frescos. Tenemos pollo frito, pechuga de pollo frita, ahí está. Que le puse a la pechuga, mostaza, un poquito de sal, un poquito de sazón, orégano y suficiente ajo en polvo. Ahí está el pollo. ¿Qué más tenemos? Ensalada de lechuga con pepino y aguacate. Eso es toda la comida de hoy, súper sencilla. Los saludo con mucho cariño, bendiciones y nos vemos mañana en una próxima receta. Ahí está el pollito, miren qué rico, súper rico y súper tierno. Y ahí están los frijolitos. Hasta pronto. Hi my friends, today we have beans with auyama and potatoes. We have fried chicken or chicken cutlets. Also we have lettuce, cucumber salad and avocado. That's all for today. Thank you guys for watching. See you tomorrow in the next recipe. And have a great time with the family. Bye bye. Deli, deli, delicious. See you tomorrow. Thank you. Delicious.